Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra, wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina, wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang sempat hadir bersama kita. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Imam dan pegawai syara, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, wabil khusus kepada alena Gurutta Kiai Muda yang baru saja membacakan ayat suci Al-Quran, ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali, dan seluruh panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Matanre ladde sedding onrokku. Meka no. Sampai, lettu mo kabalna, iya? Sampai ji de'? Sampai kah? Oh, saya di sini. Oh iya, sampai ji. Matanre ladde ka sedding. Alhamdulillah, ri lalenna iya wenniewe pada engkaki napasita rupa Puang Allah Ta'ala, degaga akkatta nennia minasa ri lainnae meloki mala barakka, mammagi-magi nengka dua tellu paddissengeng nawedding yala boko temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba peristiwa Isra dan Mi'raj masaoro narampe tau panritata, makkeda iyaro peristiwae adalah peristiwa diterimanya satu perintah yang sangat pokok, iyanaritu sempajang. Apa iyaro ibadae, Pak, Bu, engka nappalaloangemmi Puang Allah Ta'ala melalui malaikat Jibril. Termasuk puasa itu melalui Jibril. Zakat, haji melalui Jibril. Tapi sempajang langsung yolli Nabitta menre mangolo untuk tarimai. Artinya aga? Iya sempajangnge pakkakkasa atau alat untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabitta di Isra dan dimi'rajkan. Rasulullah Isra dan Mi'raj, tapi tania bawang Nabitta wedding Isra. Kita juga bisa diisra dan mi'rajkan oleh Allah melalui salat. Iyanatu ampai makkeda, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyaro sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Tapi mega tau massempajang, de nammeraja, okkomi onronna maccenne-cenne. Apa paringerranna, sandala'na, motoro'na, gonci motoro'na, komporo'na. Itu kadang karena salatnya tidak sampai tembus kepada salat yang khusyuk. Narimakkuannanaro upasangi, nasaba iya sempajangnge de namagampang ijama. Nasaba tellu aga-aga melo maneng ipakanjaki, paringerrang melo ipakanjaki, baca melo ipakanjaki, gerakan atau kedo melo ipakanjaki. Biasa ko makanjai bacae, yallupaiwi sianrakanni. Ipakanjaki si paringerrangnge lokko rakaatna, lesse si paringerrangnge lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tau massempajangnge, Pak, dega tau sukku. Engka tau maka kanja gerakanna, tapi lesse-lesse paringerranna. Maka salat tidak dinilai hanya dari gerakan, tapi juga dari polokko paringerrangnge. Nasaba iyatu sempajangnge tellu, naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng. Iyako makanjai gerakanna, bagus. Aga maknana? Iyaro gerakangnge, Pak, Bu, bisa menjadi obat. Wedding mancaji pabbura. Nasaba menurut ahlie, ada satu buku yang saya pernah baca, Mukjizat Gerakan Salat. Yang menulis adalah Bapak Doktor Orat Songko, MA. Aga naseng, iyako katabbere'i tauwe, mengangkat kedua tangan, sejajar dengan sikunya dengan lengannya, kemudian dia tekuk sedikit pergelangan, kemudian dia atur napas dengan baik, maka jari-jari jantung terbuka, tulang belikat belakang berputar 60 sampai 70 derajat, maka itu membuat pemompaan oksigen masuk ke jantung itu stabil. Sehingga wedding mancaji pabbura poso, obat asma. Nah, itu. Jadi, itu nappai katabbere. Kemudian wanita tidak mengangkat tangannya naik melepaskan sikunya, tapi naparapai sikuna cedde, nappa nakka limanna, sillempui salangkana sibawa cappa jarinna laiyolo, nasaba makkunrai makkutana ko Nabitta, makkeda, "Iya gaidi makkunrai ko to massempajang, pada-pada matoga aroanewe, yakka limatta menre?" Makke Nabitta, "Tidak, angkatlah tanganmu sejajarkan dengan bahu." Jadi, iyatu makkunraie hadis qauli napake, iya idi aroanewe hadis fi'li. Kega yaseng ucapanna Nabitta makkeda untuk makkunraie, iyako solli i, rapai sikkuna, nappa nakka limanna menre supaya de naliweng layase. Nah, iyaro anewe nakkai sikkuna, makkedai sahabae, wedding nola bembe pallawangenna kalepa'na Nabitta. Berarti terbuka lebar sikunya ketika dia takbir, kemudian ketika dia sujud. Nah, yopo makkunraie, de natarakka polokko sikkuna, dia hanya merapatkan begini. Iya kongka aroane massempajang nakkoe, makkeda gurutta, sempajang makkunrai mi tu najama. Aroane tomi, ha. Nah, itu. Kemudian, iyaro ko agamata, Pak, Bu, makkedaka onna iyaro sempajangnge engka memetto barakka'na. Engka narampe alena gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, bahkan gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, biasa narampe makkeda, iyatu garakanna sempajangnge sitongenna garakanna malaeka'e. Sempajanna tu malaeka'e. Apa Nabitta wettunna menre ko langit pertama, naruntu'i malaeka'e, engka malaeka tettommi, mappammulai ipancaji lettu kama lino, iyami roban najama, toli tettommi makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Tidak pernah ruku. Tapi okko langi maduae, roko tosi siroko-rokona, mappammulai ipancajinna, lettu kama lino, roko'mi bawang massikkiri massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Di langit ketiga, yako purai roko, kemudian dia bertasbih kepada Allah sambil berdiri, kemudian ruku kembali, iya tosiro najama matterru, gangka kama lino, mappammulai ipancajinna. Iyanatu ampai, ada tujuh lapis langit, ada tujuh gerakan sholat. Pitu to okko watakkalewe tu maggessa ko to suju, anggota sujud. Dua lutut, dua aje, dua pala lima, ciddi rupa. Itu simbol. Tawaf juga itu tujuh. Kato tu biasa napake tau matoatta riolo, iya nengka di engka nomoro'na pitu-pitu. Nataro. Narakko ote nataro ko dompe'na. Nasedde indo dui e. De nasalai ka dui kong kamu iye. Cocok. Nah. Tapi ada di dalam kitab bahwa angka tujuh itu adalah salah satu angka pilihan Allah. Makanya kemarin saya sempat dengarkan ceramahnya Gus Baha, Gus Bahauddin Nur Salim, tentang angka tujuh. Kenapa Allah memberikan tawaf itu tujuh putaran, langit itu ada tujuh lapis, Kemudian anggota sujud itu ada tujuh. Itu kenapa? Itu ada rahasia, Pak. Tapi saya tidak ungkap. Nasengngi matu tauwe baca-baca sanro. Karena ternyata angka tujuh itu adalah angka pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk 40 itu punya nilai sakral. Yaitu umur 40 makanja. Makanya Nabi Musa berpuasa itu 40 hari. Jadi, de' nasembarang itu nilai 40. Makanya umur 40, makkedai Junaid Al-Baghdadi, iya nengka tau 40 ni taung umuru'na, na mega mopi majae najama naiya madecengnge, iya tu te malebbi mui ko mate ne ko tuwoi. Itu. Ya, nasolangi mani alena. Nala iya deceng, Pak, de' topa nadapi 40 umurukku. Itu. Saya lahir 83, berarti umur sekarang 38 tahun. Iya. Jadi, de' topa nadapi 40. Kemudian, iyaro sempajangnge parellui tapahang makkeda parenta pole ko Puang Allah Ta'ala, parenta pokok. Walaupun sebenarnya awalnya 50 natarima Nabitta. Makkedai Gurutta Kali Sidenreng, iyatu 50-e sitongenna sempajanna sininna nabie. Pak, Nabi Adam massempajang, Nabi Musa massempajang, Nabi Daud massempajang, Nabi Sulaiman massempajang, Nabi Ibrahim massempajang, Nabi Zakaria massempajang, Maryam massempajang. Iya manenna ro sempajang nillau Nabitta, napassiddi jumlah rakaatnya secara keseluruhan itu 50. Nillau Nabitta. Tapi wettunna Nabi Musa, nadapi Nabitta polena mammeraja, leppangngi okko langit keenam, laipodangngi okko Nabi Musa, "Aga mutarima Muhammad?" Apa Nabi Ibrahim makkutana mato, iyatu Nabi Ibrahim okki langit ketujuh, makkutana Nabi Ibrahim, "Aga nalekko Puang Allah Ta'ala?" Makkedai sempajang, makkeda siaga, naseng 50. Makkedai Nabi Ibrahim, "Iyako najamai umma'mu Muhammad iyatu sempajangnge nalekkoi Puang Allah Ta'ala, assellengengnga." Dari situlah ada kalimat, "Kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim." Sitengnga pakkasiwianna tarongngi. Makanya tu ko to mattahayya, iyatu yaseng sholawat Ibrahimiyah. Padahal namo de tabaca iyaro sato, namo makkeda bammi, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad, assalamualaikum," selesai. Karena yang wajib di situ hanya sholawat dengan syahadat. Dua mi. Jadi ko purani makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nappa tabaca, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," nappaki makkeda, "Assalamualaikum warahmatullah," selesai. De tapalai attahiyatul mubarakatuh, aja na tabacai. De tapalai kama shallaita ala Ibrahim, aja na tabacai. Yang penting maccani massahada, macca toni massalawa, maccani mabbere selleng, tapalani Fatihah, macca toni poada Allahu Akbar, assempajanni. Nasaba iyami tu baca wajib lima. Cedde laddemi je tu wajib ko sempajangnge. Nasaba turusi to panritaie. Allahu Akbar wajib pammulang. Fatihah wajib yang kedua. Kemudian syahadat wajib yang ketiga. Salawat wajib yang keempat. Salam ke kanan wajib yang kelima. Jadi lima mi baca wajib. Yako de tapalai doa iftitah, aja na tabacai. De gaga surah tapala sangadinna Fatihah, Fatihah na tabaca kedua. Iya pammulangnge wajib, kedua mancaji sunnai. Tala panguppui. Makkeda namo qul huwallahu de to apalai, Fatihah na taulangi. Begitu. Iya tu wajib roko'e bacana sunnah. Tokkongnge pole roko'e wajib bacana sunnah. Makanya yang wajib itu adalah rukuknya, bukan bacanya. Jaji, iya kongka tau roko na dega nabaca, assa sempajanna. Namo makkeda bang meni, "Idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang." Jaji mato. Yang penting aja tapalla-palengngi. Maringerra bawanni. Iya, ko engka tau makkeda de wassempajang Ustaz, apa de wapalai bacana, tasuroni lokku iya magguru, 5 mi menne nasempajang. Iya, Pak, iya nengka tau de napala iya limaewe mate bawanni. Iya. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Namu iyaro bere sellengnge de to nalettu. Makkeda bami, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iyako sempajang biasa, iyako sempajang to mate, tambaini, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu yang membedakan. Jadi cedde bawang, Pak. Makkeda namo Fatihah de to wapala, Ustaz, de je nangka to massikola, nappaki melo mainga, lao bani mabbere jama. Iya nakampa napuima kampa toni. Selesai persoalan. Itu maka gampang. Dena masussa iya tu, Pak, Bu. Makkedaga nia'na, akkeda bani, wakkattai maccori Pu Imang massempajang. Pada wakkattai massempajang, iya sempajang najamai Pu Imang. Makko bani ro. Magampang tu, manessa imangnge mannia, akkeda bani wakkattai massempajang, sempajang najamai Pu Imang, Allahu Akbar. Selesai. Maka gampang. Aga pi de tajamai. Makanya sholat itu kan, magai, Pak, iya sempajangnge de gaga makarejing. Nasaba magi, de nawedding lai titip. De nawedding tauwe jamangi. Mesti idi. Makkeda Nabitta, ko de mulle tettongnge tudakko. De nakkeda suroi tauwe atau makkeda jabawanna jolo. De. Iya ko de mulle tettongnge tudakko, ko de mulle tudangnge liuko. Iya ko de mulle liue, isyarat mupake. Iya ko de mulle pake isyarat, oli Pu Imang massempajangakko. Kan makkuami tu. Na maka je gampang. Iya kene weddingngi, Pak, ititip, maka nyameng. Ipodamani ballakkai takkeda lono maggalung, iyapa massempajang loro kadua upatujuiko ciceng. De na cocok. Karena dia adalah kewajiban nafsi-nafsi. Mesti jamai. Makkeda mega to tu tau, Pak, naseng massempajang moka je, Pak Ustaz, tapi demi natentu wettunna. Iyako mase marepa-repa siki maderri mepi assara to massempajang loro. Iyako engka siurusu, monri-monri pesi. Ai, makkedai gurutta, iyatu urusangnge Puang Allah Ta'ala murusui. Niga selesaikan urusanmu Puang Allah Ta'ala. Jaji iyako mekui selesaikan urusanmu, urusui agamana jolo. Jadi makkedai tau panrita, iya muassempajammu tu Puang Allah Ta'ala pemmurusukakko urusanmu. Iyanatu nakkeda, urusui agamaku, naiya murusui linomu. Mega to je tau naseng, "We, aga tona je Ustaz, Pak Ustaz, dalle'e." Ai, aja takkoro, Bu, iyatu dalle'e depa to jajini pattentu. Depa to jajini pattentu. Wasa ipattentu ajjalenna tauwe. Ipattentu jodona. Makkeda mape nengka tau mabbaine akkeppa, sikoti tu jodona. Purani pattentu iyatu, rezekinya sudah ditentukan. Jaji depa nato massu mita tajang, pura memenni nagangka dalle'e Puang Allah Ta'ala makkeda sekohe. Iyanatu nakkeda Sayyidina Ali, "De iya umaselang narekko dalle, magai namommonroka bolaku ko anukku memang engka lao bolae." Tulle ga pake iyaro. Ni upu idi ilellu. Onro to nakalari-lari dalle. Pasisala tu tau massappa dalle, siba tau mallellu dalle. Aga bedana? Iyako pallellung manu siba passappa manu sisala. Iyako pallellung manu, Pak, namo seppi sandala'na lari to. Maderri lalo tappangala ulunna, tappangala songko'na, maddara ulunna, de najampangi, yang penting natikkangi. Tapi paling matanre dua natikkang naposo. Iyako pallellung manu, iyopo ko passappa manu, de nalari. Iyana dega naruntu nasakare miaro, reweni. De napuru, jaji ancajiki passappa dalle, aja tancaji pallellu dalle. Paham ya? Ya aja talellungi. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iyako dalle mulellung, pede mabelai. Pede mabelai, pede masessako. Makanya berdoa, lakukan ibadah, tetap berusaha. Insya Allah pole dalle. Makkeda de apa ni je nirulle makkarese Pak Ustaz, monro bang mani boleh, tapakanjaki ni sempajang sunat duhata. Nappa tabaca paddoangenna ulakuttue. Baca paddoangenna ulakuttue ko makunruni dalle, de nirulle makkarese, monro mani boleh, de to nagaga anak pajampangi. Monro cadiddi mani okko bola, de nirulle makkarese, de nagaga pole addalle. Tabacani paddoangenna ulakuttue. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi. Iyako tabaca tu mapeddi wetta bali bolata ko engka nanre ko de nabawangi. Tapi iyako de tapalai sabbaraki. Aja nani ulang apa napalai matu kalloloe nancita ukuttu. Iya. Makanya kan ada. Sitongenna Pak Bu, iya tu sempajang sunna duha e pappalomo dalle, tapi patanra kappa. Iyako dua mi pabburottu. Pak, makkedai Nabitta, sedekahnya tubuh dua rakaat sholat sunnah di waktu pagi. Iyatu ampai 160-na leto'na watakkalewe, napinrengengmi Puang Allah Ta'ala, tania hak milik, hak pakai. Tingerangi, Bu, ah, tania rone wita, makkunraie. Tingerangi hak pakai, bukan hak milik. Matatta hak